Ad d-awiɣ balak kra les proverbes. Ad nfak s les proverbes. Yiwen yeqqar, qqaren zik, ssuq ṣṣbeḥ ay arrac, win ifut rrbeḥ fuken. Ssuq ṣṣbeḥ ay arrac. Win ifut lerbaḥ fuken. Ma ifut-ik ssuq, dayen lerbaḥ fuken. Ṣṣbeḥ, ilaq ṣṣbeḥ. Donc, yella wayeḍ yeqqar, tassirt ma tewwi-tent di ryac, d acu ara s-d-gen iɣuraf? Ula Meɛtub yutilizi-t, mais d lemtel, mačči Meɛtub, yiwen yenna-d Meɛtub, nniɣ-as mačči Meɛtub wakini, yettwassen deg zik. Yella wayeḍ, yella wayeḍ. Qqaren lexlaṣ d Mḥend, tafenṭazit d Smina. Lemtul n Leqbayel sseḍsayen tiswiɛin-a. Voilà. Qqaren diɣen tulawin ttlawint, lxalat xellunt. Faut choisir. D acu i tebɣiḍ? Qqaren aqjun umerkanti, ssawalen-as aydi. Ḥedd iberdan ur tt-id-ḥkuɣ teqsiṭ-akini, acu ɣef i ssawalen aydi i uqjun umerkanti? Amek i d-teḍra? Neɣ ma tebɣam ad tt-id-ḥkuɣ tura, ad tt-id-ḥkuɣ. Nnan-ak yiwen ubrid, ruḥen-d sin akka, leḥḥun deg ubrid, tteddun, ttɣawalen cwiya, ad ruḥen ar yiwet n taddart akkenni. Dɣa iḥbes-iten-id yiwen, yenna-as: "Anda tetteddum akka, akka tettɣawalem?" Oh! Nnan-as: "Ad nruḥ, ad nruḥ ar wemkan flan, ad nruḥ ar lǧanaza." Dɣa yenna-yasen: "D acu lǧanaza-yagi? Ur sliɣ ara." Nnan-as: "A weddi, d yiwen yemmut weqjun, yemmut weqjun dinna, ad nruḥ ad t-id-nuqem, ad nɛezzi bab-is." Dɣa yenna-yas: "Aqjun ad truḥem ar lǧanaza?" Yenna-as: "Akini, ça n'existe pas." Dɣa nnan-as: "Xaṭi, aqjun akini d aqjun n Sidi Flan." Ah, yenna-yas: "Ihi, inwet-d d aydi." Mačči d aqjun, d aydi. Aqjun umerkanti d aydi, aydi i s-ssawalen. Qqaren lemtel akini aṭas imi yeɛǧeb, xedmeɣ-t-id di TikTok inu, anda i s-yenna: "Win ur nesɛi kra yesɛa Rebbi, win i yesɛan Rebbi ur t-ixuṣṣ kra." Win ur nesɛi kra yesɛa Rebbi, win yesɛan Rebbi ur t-ixuṣṣ kra. Très important. Umbeɛd qqaren diɣen yiwen lemtel: "Iṭij n tmeddit ur issekway acettiḍ, ur ittekkes asemmiḍ." Ça veut dire, il est trop tard. Voilà. Ur wamit ara, iṭij n tmeddit ur yesɛi ara, c'est-à-dire, mi ara d-iruḥ yiwen ad k-isellek en retard, winna rrbeḥ ur ittekkes asemmiḍ, ur issekway acettiḍ. Voilà. Donc, ad nwali wayeḍ. Qqaren tidet teɛweq, lekteb isewweq. Qqaren-t akkagi zik, donc, voilà. D acu nniḍen d-nnan wayeḍ? Qqaren ayen d-nesselmed, wa yettut, wa yettazut. Voilà. Wa yettazut. Voilà. Qqaren diɣen ayen yellan yeccut, ad t-id-yessali uɣenǧa. Bah, c'est comme ça, hein. C'est le principe de la vie. Ad nernu wayeḍ. Qqaren axir yiwet tzizwit wala aglaf n yerẓaẓen. Axir yiwet tzizwit wala aglaf n yerẓaẓen. Qqaren diɣenni aḥeqqar kkes-as neɣ rnu-yas, dima ad yeḥqar. Yeḥqar. Donc, kkes-as neɣ rnu-yas, dima ad yeḥqar. Aḥeqqar akka yettwaxdem. Voilà. Qqaren diɣenni, timẓin ur ttuɣalent d zzbib, aɛdaw ur ittuɣal d aḥbib. Il faut le noter. Voilà. Qqaren diɣenni, iwami ddel ma yella ubeddel, ma tufiḍ amek ara tbeddleḍ taluft, tbeddleḍ taluft-ik, neɣ iwami ara tawiḍ ddel, il faut changer, il faut, ilaq ad tesɛuḍ le courage. Qqaren diɣenni lmetl-akini, ay telhiḍ ay aẓɣal, limer i ɣ-tceččayeḍ. C'est vrai. Lɛali aẓɣal amer iceččay imdanen, maɛlic ad yeqqim deg uxxam, climatisé, ad yuqem akk. Mais malheureusement, il faut travailler, il faut bouger, il faut, voilà. Donc, waki. Qqaren diɣenni, yekkat deg uɣyul, idduri tabarda-s. Yekkat deg uɣyul, idduri tabarda-s. Ay aneggaru, aneggaru, anwet ad nɛeddi. Lamin, qqaren, lamin izmer i taddart, taddart ur s-tezmir ara. Ɛewqen deg-s. Ɛewqen lamin akini, akkagi, ɛewqen deg-s. Donc, voilà, d acu ara d-iniɣ.